Pues fíjense que ustedes no están para saberlo ni yo para contárselo, pero hace un par de meses tuve que ir a la Ciudad de México. Tuvimos que hacer un viaje mi esposa y yo. Ella iba para otra parte y ahí la fui a dejar. En fin, se fue a dar vacaciones de mí. No la culpo. No es cierto, iba a su país. En fin, mi hermana nos prestó su auto, que es un Vento 2019. Yo tengo uno 2022. Siempre digo 2022. El de ella es 2019, el mío es 2022. Y cuando me subo, le aprieto el botoncito de reciclado del aire, que es este. No lo voy a apretar ahorita. ¿Ok? Y empieza a hacer un sonido. Un tic, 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 tic. Y yo, ay, diablos, ¿y ahora qué pasó? Ah, caray. Ahora lo voy a tener que pagar yo. Lo descompuse yo. Bueno, en fin. ¿Qué sucedió? Pues le pregunté a mi hermana, oye, ya que llegué a su casa y se lo regresé, trae este ruido. Ah, sí, pues no se le ha querido quitar, ¿no? Entonces, ¿qué hice? Cuando regresé acá a Aguascalientes, busqué un video en YouTube donde no me metí a grupos a preguntar, oigan, mi carro hace un ruido, ¿qué hago? Me caga esa gente, ¿eh? Hasta parece que no está YouTube o que no está Google donde pueden buscar. Quieren peladito y a la boca los cabrones, todo. Ahí lo quieren en 30 segundos que se los expliques. Ches, güeyes. Bueno, entonces, encontré a una persona que estaba hablando de que le pasó lo mismo y inclusive mostraba cómo cambiarlo desde los engranes, porque son unos engranes que trae. Les voy a mostrar lo que es, lo que se daña. Es esta cosa, así como lo ven. Adentro trae unos engranes que se dañan. Entonces empieza a hacer ese ruido. Ahorita les voy a mostrar el ruido. Y muestra cómo cambiarlo. No es nada complicado. Y muestra dos opciones. Una, cambiarle los engranes. Pero al parecer quien los vendía ya no estaba, porque inclusive puso el enlace abajo en la descripción del video. Yo traté de buscarlo si ya no estaba, ¿no? Pero también puso el enlace a otra página, a una de Amazon. Y el aparatito ahí en Amazon costaba casi 1,000 pesos, ¿no? Y dije, bueno, no está mal. Pero entonces me puse a buscar en Mercado Libre y encontré esta pieza que les enseñé. La encontré, encontré varias. Y le pregunté a los vendedores, oye, ¿esta sí sirve para esto? Algunos me respondieron, no sirve para tu modelo. Finalmente uno me respondió, esta es para ese modelo, sí sirve ahí. Bueno, entonces, ¿qué hice? Es que ya me salté una parte. Después de que yo regresé y que empecé a investigar, dije, pues es esto. Pues nada, mi carro también empezó a hacer lo mismo. Miren. Creo que dura como 1 minuto o algo así. Está atrás de lo que es la guantera. Y esta persona del video se ve como lo desarma, quita unos tornillos arriba, abajo, unos seguritos. Y luego esta cosa viene agarrada también con los tornillos y se la quita. Y se la coloca y asunto arreglado. Pero yo pues le mandé un mensaje a mi hermana. Le digo, mira, tú que tienes contactos en la Volkswagen, porque ella vendía carros ahí hace años, pregunta nada más de pura casualidad cuánto sale reparar, cuánto sale la pieza, cuánto sale la colocación. Y ya, me mandó el presupuesto que le mandaron. Esta pieza, que a mí me costó menos de 400 pesos, la Volkswagen me la cotizó en 3,300 o algo así. 3,300, imagínense nada más. Como 1,000% o algo así. Fue malo en matemáticas. Y la apuesta o la reparación, 2,400. O sea, más de 5,000 pesos
en la agencia. Sí, van a utilizar posiblemente, no, lo más seguro, o quién sabe, piezas originales, porque inclusive hasta ellos mismos pueden decir, no tenemos una pieza original de esta cosa, cómprese una en Mercado Libre y se la colocan y listo. La compran en menos de 400 pesos y me la venden a mí en 3,000 y cacho. Uno nunca sabe. Entonces, con esto, si alguien tiene ese mismo problema, que al parecer por lo que vi en los comentarios del video en YouTube, hay varios que tienen ese problema. Entonces, no saben qué hacer porque si de repente dices, diablos, ¿qué sucedió, no? Así que pues ahí les dejo este video. Si les gustó, por favor, denle me gusta. Síganme para tener, no sé, llegar a los 300,000 seguidores este año. O sea que todavía me van a faltar muchos, tengo como 1,300 nada más. Pero espero poder llegar. No es cierto. Ok, bye.